Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Ass-akini d yiwet tedwilt beddemma enregistrée ar win i d-nqeddem, anda i d-nḥawec kra isallen icudden ɣer waddal n ddabex uḍar, ladɣa timliliyin yettrajun aṭas n trebbuyaɛ nneɣ tmurt n Lezzayer, la JSK, l'Entente de Sétif, le CRB akked Lmuludya n Lezzayer ara yerzun ɣer tamiwin yemxalafen n Tefriqt, ar Maṣer, ar Lgana, ɣer Lmali, akk diɣenni ɣer, acu tt-id-nniɣ akk, surfet-iyi. Donc, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer Maṣer, ad turar d Zamalek, ma d CRB ad terzu ɣer Lkungu, ad turar TP Mazembe, Sṭif ad terzu ɣer Accra, le Ghana, anda ad turar d Asante Kotoko, ma la JSK ad terzu ɣer Mali, ad turar d le Stade Malien. Donc, ad d-nawi akk isallen ɣef wayakini, d acu yettraju, lweqt iruḥen, wid iruḥen, la wid iruḥen tura, la wid mazal ttrajun. Ad nebdu di la JSK ara yerzun normalement, ɛla ḥsab akken nesla i Mass Ɛebdeslam i d-yewwin awal di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yenna-d belli azekka ɣef 12 ara rekben di yiwet tmesrifegt n beddemma, donc c'est un vol spécial ara yerzun directement ɣer Mali, di yiwet tafugi, neɣ un vol ara idumen azal n 4 swayeɛ, ad awḍen ar dinna, ad heggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin ass n 14 akini zdat-neɣ, donc ass n lḥedd, anda imi ara ifak kan le match, ad d-uɣalen di tmesrifegt-nni, ad d-uɣalen directement ɣer Lezzayer. Surfet-iyi, d yiwen le vol ara yeqqimen 4 swayeɛ, donc normalement ur ttneɛtaben ara aṭas, ur ttneɛtaben ara aṭas yimyuraren n la JSK. Donc, d waki i nezmer kan ad t-id-nini dans l'immédiat. Bien sûr, nekkni nettmenni-as i la JSK ad d-tuɣal s yiwen ugemmuḍ lɛali, un bon résultat, inchallah ad d-terbeḥ, pourquoi pas, ma ulac akk ad d-tawi match nul, wa ad tinskri les buts surtout, d waki i s-nettmenni. Neḍmeɛ kan diɣenni ur yettili ara imyuraren akked le staff technique, ur ten-yettaweḍ ara akkit zzdiḥ akken i yekkren ɣef tkebbanit n la JSK, la SSPA, ayen i d-yellan akkit, u mazal yettili-d, u mazal tettezzi tyita, akken qqaren, malheureusement, xaṭer ur frant ara temsal. Ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ula ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef la réunion neɣ l'Assemblée Générale des Actionnaires ur d-yellan ara, imi taɣdemt neɣ la justice tanuli-tt. Ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nawi ɣef waya. Ad d-nuɣal kan ɣer trebbuyaɛ ara yerzun ɣer tamiwin yemxalafen, donc tella Lmuludya n Lezzayer, attan tewweḍ akkagi tura ɣer dihina, ɣer Le Caire, tewweḍ anda i tettheggi bac ad turar azekka, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan yiwet l'image d'un journal, donc le buteur neɣ compétition, i d-yeqqaren belli le doyen atan yewweḍ ɣer Maṣer, anda ad d-tili temlilit akini ɣef lewhi n 8 n yiḍ, imi ahat ad d-tɛeddi di tiliẓri, di tilivizyu. Voilà, donc normalement, tarbaɛt n Lmuludya tesɛa aɣbel niqal d l'entraîneur-ines Neɣiz i iruḥen, Nabil Neɣiz, tura yewweḍ-d Ɛemrani, d netta i yeṭṭfen amkan n Neɣiz, donc ad ikemmel leqdic akini. Nettmenni belli Lmuludya n Lezzayer ad d-tuɣal s ugmuḍ lɛali ula d nettat. Di tama-s, Rebbi, ula d nettat tewweḍ ar wemkan, tewweḍ ar Lumumbaci, akka d-tettwalim dakini i d-yewwi le buteur, normalement, neɣ de compétition, la ma cfiɣ anta la page anda d-newwi, c'est la revue de presse. Donc, wwḍen ar dihina, u ɛewwlen bac akken ad d-rebḥen dihina, ad d-uɣalen s ugemmuḍ lɛali. Donc, surfet-iyi, normalement, ilaq ad d-iniɣ avec précision anda d-newwi, voilà, normalement, de compétition, les pages akini i d-wwiɣ di compétition, am takini, am tin i wen-id-ssekneɣ uqbel, la revue de presse, donc, de compétition i tt-id-newwi akkagi, les pages akini, akka am Le Doyen, akked tamsalt-agi CRB, ula d nettat, donc, CRB ad turar timlilit-ines di Lumumbaci. Ad d-nini kan texdem yiwet tirza azal n 8 swayeɛ, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi dakini. Surfet-iyi ad d-awiɣ les pages exactes i d-yellan, i d-tewwi la presse ass-akini, la presse sportive, Le Buteur akked compétition. Donc, voilà. Akka t-id-yenna, t-id-yewwi compétition, yenna-d belli azal 8 swayeɛ i qqimen bac wwḍen ɣer wemkan. Voilà, surfet-iyi, balak ad awen-id-ssekneɣ akka la page-nni, akka tt-id-twalim dakini, surfet-iyi dqiqa. Voilà, ça arrive. Hatta la page, donc, nnan-d qqimen azal n 8 swayeɛ, c'est un voyage long, donc éprouvant. Yeɛni bac ad teẓrem les joueurs xas sɛan idrimen, akked staff technique, xas sɛan idrimen, ils le méritent, ur d-twalam ara anat, cwiya sur le plan technique, sɛuɣ akka, voilà, hata, akkagi, dakini, ṣṣḥab CRB ḍemɛen ad d-awin un bon résultat dihina. Voilà, ma d Sṭif, donc, ad terzu, ad turar ass n lḥedd di Accra, di Ghana, nettat akked terbaɛt Asante Kotoko. Voilà. D wakini akk i d l'essentiel n waddal i yettrajun ddurt akini, donc, à partir uzekka ad bdun les matchs akini, la Ligue des champions africains ou la Coupe de la CAF ideg d-tettekki la JSK. Ad d-nini kan diɣenni azekka ad d-ilint kra n temliliyin n tilɣuɣa d ass wis 13 tilɣuɣa, anda llan les matchs ideg ttikin trebbuyaɛ akini, Sṭif, CRB, Lmuludya akked JSK ttwawexxrent, donc reporting. Azekka ad d-tili l'USMA Ɛin Mlila. Ad d-tili, amek i s-qqaren, Belɛebbas akked le PAC. Ad d-tili Lmuludya Wehran akked Biskra. Ma d ass n ssebt, ad d-tili temlilit n Relizane akked JSM Skikda. Ad d-tili Burǧ Buɛrariǧ akked NC Magra. Wa d-tili, normalement, l'Olympique Lemdeyya akked Nnehd. Voilà, d tikini i d timliliyin ara d-yilin, la 13e journée, normalement, j'espère, ur ɣliṭeɣ ara, parce que refdeɣ-d akkagi s lɛejlan i d-rniɣ lexbar akini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, ad d-nawi, ad nkemmel la revue de presse, ad d-nawi d acu i d-wwin kra iɣmisen. Ad nuɣal tura ɣer la revue de presse, d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini ɣef temlilit i d-yellan iḍelli deg uxxam n la JSK. D timlilit anda d-yella Crif Mellal akked Bugaṭu n la JSK, wwin-d awal ɣef la réunion des actionnaires ur d-yellan ara, normalement ur d-telli ara ass-akini. Niqal tconvoqué-tt-id la justice par le biais d'un huissier de justice. Taggara ur d-tettili ara, axaṭer la JSK, ɛla ḥsab l'avocat n la JSK, yenna-d la JSK texdem un recours sur la base de certains articles akkenni i d-yenna belli, umbeɛd le juge il a annulé la convocation-nni, la convocation de l'assemblée des actionnaires. Tura widak les actionnaires, yenna-d ula d nutni, ma tella une voie de recours, ma tella une voie de recours, akken i d-yenna, sɛan d lḥeqq-nsen, ad ruḥen, ad ṭelben bac ad nnejmaɛen, ad xeẓren d acu i zemren ad t-xedmen deg wayen i ten-iceɣben. Voilà, u d acu kan ara d-nini di temlilit akini, iban-d wudem, donc, l'avocat ajdid, ur yettwassen ara, zik nessen Mass Meftaḥ Lɛerbi, iḍelli yeffeɣ-d Mass Buɣazi Ṭeyyeb, yenna-d nekkini lliɣ d la JSK i d-iqelben fell-i, mačči d nekk i iṭelben bac ad kkiɣ, ad xedmeɣ f la JSK, même si c'est un honneur, et cetera, et cetera. Ad s-id-nsel akka ciṭuḥ, dɣa yeprézenti-d iman-is, xaṭer ur t-ssinen ara ineɣmasen, les journalistes. Pour la première fois i d-iḥḍer akkagi, nekk akken ssneɣ, akken tabaɛeɣ la JSK acḥal iseggasen akini, c'est pour la première fois i t-nwala yekka-d dans une conférence de presse. U yenna-d netta di le mois d'août i yebda iqeddec ɣef la JSK. Donc, ma tebɣam ad as-id-nsel i Maître Buɣazi Ṭeyyeb, d acu yenna-d kra, yeprézenti-d iman-is, amek diɣenni yettwali leqdic-ines ɣef yisem n la JSK. Ma tebɣam ad s-id-nsel, u ad nwalit en même temps tteswira-ines akkagi. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Surfet-iyi, surfet-iyi, tura ad d-nessali. Wen, anda ma tellam, kra n wid d-isellen akkagi, merḥba yes-wen les journalistes i d-yusan ass-agi ar dagi, ar siège de la JSK. Bon, je me présente, c'est Maître Bouaziz Tayeb, avocat de la JSK depuis août 2020. C'est la JSK i d-iruḥen ar ɣur-i, mačči nekk i d-iruḥen s ṭṭebɛa di la JSK bac ad xedmeɣ i la JSK. Pour être clair. Ok. Et c'est un très grand honneur. C'est une chance d'être avocat de la JSK, un club prestigieux. Mais c'est aussi une lourde responsabilité. C'est une très, très lourde responsabilité. Nekk d l'avocat n la JSK en sa qualité de personne morale. Donc, je ne suis l'avocat de personne d'autre. Nekki, je défends la JSK. Twalam slogan-agi i yellan nnig uqerruy-iw, moi je défends ça. Donc, je ne suis ni l'avocat de monsieur Mellal, ni l'avocat de monsieur Ben Abderrahmane, et je ne suis contre ni X ni Y. Aujourd'hui, je suis ici par devoir de vérité, un. Deuxièmement, par obligation professionnelle. Parce que, entre parenthèses, hein, les plateaux, c'est pas vraiment ma tasse de thé. Bien. Ayen yeḍran akka, ayen i d-iḍerrun akkagi, en réalité, aṭṭan-agi yekka-d mačči i lɛibad i d-yekka waṭṭan-agi. Aṭṭan-agi yekka-d i l'organisation de foot algérien. Pourquoi? Ayɣer? Le foot algérien ur yeqqim i l'amateurisme, ur yekcim. Voilà, donc, yewwi-d Mass Bouɣazi ɣef temsalt le football algérien, yessefhem-d amek i yettwali timsal akini, yessefhem-d, ma tebɣam ad nsel ciṭuḥ quand même, il a expliqué d acu i d le problème le football algérien, amek i yessaweḍ tili la dualité akini CSA akked, amek i s-qqaren, la SSPA, le club sportif amateur akked la SSPA, akked les statuts, les règlements, aṭas n leḥwayeǧ i yuqmen akkit, yessefhem-d kra n temsal, c'est intéressant de l'écouter, nenna-yas ad tent-id-newqem, ad sent-id-teslem. C'est intéressant, ma tebɣam ad tent-id-nwali akken i tent-id-yenna. Surfet-iyi ad uɣaleɣ ɣer la page-nni anda i d-yettawi awal. Voilà, normalement, d sakini. Voilà, ad s-id-nsel i Maître Ṭeyyeb Bouɣazi. Algérien. Pourquoi? Ayɣer? Aṭṭan-agi yekka-d mačči i lɛibad i d-yekka waṭṭan-agi. Aṭṭan-agi yekka-d i l'organisation de foot algérien. Pourquoi? Ayɣer? Le foot algérien ur yeqqim i l'amateurisme, ur yekcim à le professionnalisme. Ileḥḥu avec deux entités en réalité. Am lɛebd ma ileḥḥu s sin iqerray, neɣ am tkeṛṛust ma tefkiḍ-tt ad ttnaharen sin lɛibad en même temps. Acuɣer? Parce que akk les clubs, donc ça s'applique sur tous les clubs, mais puisque je suis uniquement l'avocat de la JSK, nekk ad kkseɣ kan tiɣeṭṭen-iw. Donc ad hedreɣ uniquement ɣef la JSK. Ayen yeɛnan la JSK. La JSK, il est constitué de CSA, ce qu'on appelle le club sportif amateur. C'est une association. Il est soumis à la loi 1206 relative aux associations. Sur l'association culturelle, même les comités, les comités de village, ils sont soumis à la même législation. D'un côté, et ma d-uɣaleɣ ar la SSPA JS Kabylie, ça veut dire la société sportive par action, il est soumise au code de commerce. Ensuite, la relation entre le CSA et la SSPA JSK, il est aussi commandé par le décret exécutif 73-15. Rnu ar wanect-agi, les lois de la FIFA, la réglementation à la FAF, la CAF, vous voyez un petit peu. Donc, le club ad yaf iman-is daxel ucebbak, daxel ucebbak, daxel ucebbak. Voilà le mal qui ronge le foot national. D wagi i d aproblème n ṣṣeḥ. Akk umbeɛd, ayen i d-yettban akk, c'est des conséquences de ce problème. C'est des conséquences. Donc, pour régler les problèmes, il faut s'attaquer, il faut attaquer le mal à la racine. Sinon, la preuve, après que je Sṭif attan tkumasin-tt-id les problèmes. Akka, Belɛebbas attan kif kif, texplosi complètement. L'USMA d'Alger, melmi kan i d-teffeɣ daxel n winat, tourbillon-agi. Ha-tt-an le MCA Alger, kif kif, le même cas. Donc, il est temps de régler le problème-agi d'une manière définitive. Soit le foot-agi, soit ad yeqqim kan i l'amateurisme, soit ad yuɣal professionnalisme. Mačči yiwen uḍar dagi, wayeḍ dagi. Ça ne pourra jamais marcher comme ça. Ça ne pourra jamais. Voilà, teslam-as-id le point de vue bugaṭu n la JSK, Mass Bouazi, donc Ṭeyyeb, i d-yewwin le point de vue-ines, uqbel, umbeɛd ad d-yessefhem la démarche i yexdem bac akkenni ur d-tili ara la réunion des actionnaires, anda d-yessefhem belli le président du conseil d'administration la JSK yezmer, yesɛa, yefka-yas lqanun bac akkenni ad iwexxer timlilit akkenni ɣef teɣzi n 3 cchur, wi 3 cchur-nni ad yessi ad irégli le problème-nni anda iṣubb seddaw n 20% n la représentation i le conseil d'administration tṣubb seddaw n 20%. Donc tura ilaq tin ad tt-régli. Amek ara t-régli? C'est tout un problème, c'est tout un, aṭas n leḥwayeǧ i yettrajun ar zdat la JSK bac ad tefru temsalt-akini, parce que ça parle de capital, acḥal les parts, acḥal, anwa yesɛan les parts aṭas, anwa yesɛan ciṭuḥ, ça parle de dette, aṭas n leḥwayeǧ. Tikini, mebla ccek, ad teṣɛib lmeḥna, ad teṣɛib taluft, teqqel d lmeḥna f uqerruy n la JSK, malheureusement. Mer lebɣi, mer yezwar ṣṣwab, ti ad ferrun timsal-agi s tin leɛqel. D acu kan, ayen peut-être i nettmenni nekni, c'est que l'essentiel, la JSK, l'équipe, tarbaɛt, akked diɣen les sections nniḍen, ayen akk yettabaɛen le club, ncallah ur ten-yetttuc ara les luttes-akini i iḍerrun deg imḍebbren ɣef temsalt-akini, imḍebbren akked, bien sûr, mi ara d-iniɣ imḍebbren, les actionnaires akked wid yettdirijin ɣef la JSK, bac kan ur ten-yettaweḍ ara iɣeblan-akini, bac ad stɣeblen, bac ad teqqim terbaɛt ad taẓ dima ar zdat. D wikini i bɣiɣ kan ad awen-id-awiɣ ass-akini, akkagi, balak ad fakeɣ s usali-akini, wid ibɣan ad tebɛen les matchs de la 13e journée, anwa ad d-iɛeddin di télévision, ɛla ḥsab la LFP, nnan-d azekka ad yili le match USMA Ɛin Mlila ad d-iɛeddi di télévision ɣef saɛtin d uzgen. Diɣenni le match MCO Biskra ad yili ɣef 3 n tmeddit. Ma d ass n ssebt, d le match Burǧ Buɛrariǧ akked Magra ɣef saɛtin d uzgen, akked l'Olympique de Médéa akked Nnad ara yuraren ɣef saɛtin d uzgen. Donc, ma tebɣam ad twalim les matchs-akini, voilà, rzut ɣer zapiwt ar télévision n Lezzayer, setta les chaînes tura i tesɛa Lezzayer, les chaînes publiques, anda ad d-ɛeddint balak i TV6 neɣ TV4, Canal Algérie, la 3, ça dépend anda ara d-ɛeddin les matchs-akini, ad tqellbem ad d-alin, parce que ur d-sfehmen ara amek ara d-yili wayakini. D acu nniḍen i ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan, bien sûr, le week-end, ttilin-d leqdicat un peu partout di tudrin, d lɛali, wid ixeddmen tiwiziwin, anda bac ad xedmen, ad qeɛden ladɣa tawennaḍt, ad qeɛden iberdan, ad qeɛden aṭas n leḥwayeǧ. Ad d-nini kan, ad d-nuɣal akka kra n wussan, ad awen-id-nawi kra n ttṣawar, ad d-nawi ɣef udris, tafsut i d-itteddun, xas nekcem ḥseb deg-s, imi ulac ula d ageffur, yenqes ugeffur ussan-akini. Lweqt ideg waḥed, en 2012, adfel iɣleq tiwwura, ma tecfam-as, akka ussan am wass-akini, dɣa am wass-akini yekkat wedfel, ass wis 12 iɣleq iberdan wedfel, ass-akini d iṭij, d iṭij, yeḥma lḥal, d tafsut, d tafsut, voilà, dagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil mbeɛd, bien sûr, ad d-nuɣal ar micro ouvert, anda ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad nuxmem. Uqbel kan ad nruḥ, ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen di la JSK, nnan-ak amyurar-nni Glody ad d-yaweḍ azekka ɣer Tizi Wezzu. Neḍmeɛ ad d-yawi lxir yid-s bac ad taẓ la JSK ar zdat. Nniɣ-as ad awen-d-ssaliɣ tteswira-ines, voilà. Kilongalonga Pam Glody. Donc, normalement, ad d-yaweḍ azekka, ɛla ḥsab akken d-tenna la page Facebook n la JSK. D waki ara wen-isara kan, isara nfak ass-akini, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, i tettwalim akka ɣer tama-inu dakini, akka, tama-inu ar dakini, akka, voilà. D iḍ, voilà, a wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra, a wen-t-id-nawi, bien sûr, neǧǧa-ken di lxir d lehna, ar tufat. Bye bye.